Bo kanal ofisial pa FIFA 2026. Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia, awe ta djaranson 10 di juni, ami ta Ivo Yanes. Un feliz anochi, ami ta Angie Derks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Gabinete avp Futuro ta lansa medidanan nobo di alivio economico pa asina fortalece e poder di compra y sostene famianan Arubiano mirando cu costo di bida a subi. Ademas, incidente na Rooi Santo caminda a rosa tereno sin permiso y acuerdo di gobierno. Aruba tin ley y proceduranan cu mester cumpli cune prome cu ta dirigi pa proteha nos recursonan natural limita. Tambe den un luna di tempo e cantidad di numbernan di auto registra a surpasa 100,000. A conoce un aumento substancial den plachinan A y MFA. Ademas, falta solamente un dia pa inicio di Copa Mundial 2026 y Team Telaruba ta cla pa transmision di tur 104 partidonan cu lo bataya contra otro tanto na Merca, Mexico y Canada. Y den internacional, Copa Mundial FIFA 2026 ta cuminsa mañan, pero fanaticonan ta enfrentando un di e torneonan mas costoso den historia. Hopi ta keha cu no tin e fondo disponibel pa cumpra ticket. Nos ta cuminsa mesora cu e prome informe. Gabinete avp Futuro ta anuncia un serie di medidanan nobo cu tin como meta fortalece e poder di compra di ciudadanonan y brinda alivio na diferente grupo den comunidad. Segun gobierno e pasonan aki ta forma parti di un esfuerso continuo pa yuda compensa e aumento di costo di bida i ofresé mas sosten na famianan, grandinan, trahadornan i personanan den situashon vulnerabel. Prome Minister Eman ta elaborá mas riba e reparatie toeslag ku lo drenta vigor promé di ougùstùs 2026. Ta bai introdusí desde un di ougùstùs ku ta e oumento di reparatietoeslag pa tur esnan ku tin un salario mínimo te ku 2500 florin. Nos ta papiando akinanan di 18,000 persona, 262 pa ta eksakto, ku tin un salario mínimo na e momentonan aki òf ku tin un salario te ku 2500 florin, ku ta 37.4% di nos komunidat ku ta trahando. Un grupo tòg hopi grandi ku apesar ku prijsnan ta subi no semper ta konosé oumento di salario i ku a konosé tambe momentonan i ta konosé momentonan difísil i pa e motibu ei gobièrnu ayera i nos ta hopi gradisido tambe na e minister di Finansas ku dentro di e presupuesto ta buska espasionan pa hasi esakinan posibel tambe ku nos por introdusí e oumento di shen florin aki pa e grupo aki ku manera mi a bisa awor ei Ta un grupo cu ta hopi grandi y mi kier a reparti un rato den e sumanan cu nos ta papiando di djele. Esnan cu tin un minimumloon so na e momentonan aki ta 5554 persona. Esnan cu tin un minimumloon. te ku 2.257 florin ta 4.389 persona, esnan ku tin un minimumloon yegando te ku 2.500 florin ta 8.319 persona. Tumando tur huntu, tur esnan ku tin un salario den sektor privá ku ta bou di 2.500 florin ta 18.262 persona ku ta repartí den 8.187 persona ku ta persona maskulino i femenino, 10.000 persona, 750, pa ta eksakto, 700 i, no, 10.075 persona ku ta hañando bou di 2.500 florin. Pa e grupo aki, desde 1 di ougùstùs, e reparatietoeslag lo ta oumentando ku 100 florin i nos ta konsiderá esaki un ayudo. E no ta bisa un kresementu enorme, pero en todo kaso pa sigurá ku e konsiudadanonan aki ta haña un fortifikashon di nan poder di kompra i ta kana manera ku reparatietoeslag ta kana ku tur esnan ku tene kaba sa ku e doño trabou tin ku duna bo e ta deskont'é for di impuestonan ku e ta paga. Recientemente durante un conferencia di prensa di Minister di Infrastructura y Vivienda señor René Herdé ta elabora riba un incidente lamentabel cu a tuma lugar na Rooi Santo na Noord. Minister René Herdé ta splica lo siguiente. Mi ke kuminsá ku lesa un posishon di gobièrnu pa ku e insidente lamentabel ku a tuma lugá na Rooi Santo na Nort. Den wikènt un área di Rooi Santo na e rooi a wòrdu rosá sin permiso, sin antipashon, sin akuerdo di gobièrnu den ningun sentido. Mi kier ta hopi kla ku insidente aki pa gobièrnu henter, pa kabinete avp Futuro, pa e departamentonan konserní ku ta aki, direktor di DW, direktor di dip, ku esaki ta inakseptabel. Laga mi lesa. Gobièrnu di Aruba kier enfatisá e importansia di kumpli ku leinan preskribí i prosesonan pa planifikashon espasial responsabel i protekshon di nos rekursonan natural limitá. Aruba tin lei i reglanan klave pa desaroyo espasial establesí den loke na ta yama e Ruimtelijke Ordeningsplan, e ROPV, ku ta determiná e prosesonan aplikabel pa aktividatnan ku ta impliká rosa, modifiká òf desaroyá tereno. E prosesonan aki ta eksihí ta eksistí pa garantisá un desaroyo balansá i transparente ku rèspèt pa interes públiko, kresementu ekonómiko, protekshon ambiental i uso sostenibel di espasio limitá di nos isla. Konforme e reglanan vigente, aktividatnan di limpiesa di tereno, rosamento, manera ta yama, ta rekerí un aanlegvergunning, permiso pa kuminsá prepará e tereno. Esei tin ku sosodé, bo tin ku haña e permiso ei promé ku kualker trabou físiko por kuminsá. Komo parti di e proseso aki, instansianan tékniko, dip i DOW, Ta evaluá si tin balonnan ambiental òf hidróliko presente ariba e tereno. Esaki ta inkluí konsiderashon di presensia di strukturanan ekológiko manera roinan, flora, fauna ku ta protegí i otro karakterístikanan ku ta meresé protekshon. Solamente despues ku e proseso legalmente rekerí Wordo kompletá por konsiderá otro permiso nesesario inkluyendo permiso di konstrukshon. Tambe durante konferensia di prensa di Minister di Infrastruktura i Vivienda a indiká ku e nesesidatnan di kasnan pagabel ta grandi. Ku e anunsio resientemente di un proyekto pa vivienda na e komunidat di Aruba a risibí reakshonnan positivo. Pa ku esaki e minister ta elaborá riba informashonnan adishonal pa e komunidat di Aruba relashoná ku e situashon aktual di vivienda. Tambe dor di ku nos a pone un proyekto bunita pa pueblo wak haya hopi reakshon. I e reakshonnan ku mi a haya pa lesa ta hasi nesesario pa nos duna informashon adishonal. E nesesidat di kasnan pagabel na Aruba ta grandi. Den sifranan ku nos a publiká, den sifranan ku a presentá den Parlamento i den otro momentonan ku prensa, ta bisa ku nos tin un urgensia grandi di mas o ménos 4000 kas i un petishon di ariba 10,000. Kantidat grandi. Aruba ta kustumbrá di traha mas o ménos 400 kas pa aña. No ta sufisiente. E lo tuma nos 10 aña djis pa kita e urgensia, e petishon urgente. Ke men nos no por sigui di e forma aki. Ke men e departamentonan huntu ku gobièrnu a kuminsá pensa riba otro formanan pa akselerá e konstrukshon di kas i pa tene nan pagabel. Esei ta e otro problema grandi ku tin. Ku awor aki ta kasi imposibel pa un hende ku entrada medio por yega na un kas. Desaroyonan den turismo a hasi ku preisnan di tereno i di kas a bai inkreibelmente haltu. Mayoria di hende hóben ku ami ta papia kuné ku bin bèk for e studia na Merka, na Hulanda bisa mi no por paga un kas. Famianan ku ke, hendenan ku ke kuminsá un famia ta impagabel, nan no por haña. Huntu ku e departamento di DBEP nos a kuminsá un proseso akselerá pa duna tereno. Nos ta bai kuminsá a nos ta dunando pero nos ta bai kuminsá ku kondishonnan nobo. I e kondishonnan nobo ta importante. Un di e preguntanan ku nos a haña durante e último siman aki ta Si gobièrnu ta bai traha kas pagabel? Si. Esei ta e úniko meta ku nos tin. Terenonan di gobièrnu no ta bai wòrdu duná pa ningun otro motibu ku pa aktividatnan ekonómiko legal ku gobièrnu me ke stimulá òf pa bibienda pa hendenan. Niun tereno públiko, domein, por wòrdu bendí. Den erfpacht nobo ku nos ta bai duna djawoy na adelante, nos ta bai pone den dje ku unu. Terenonan pa bibienda ta pa biba. Ora bo haña un tereno pa bo traha un kas ta pa bo biba den dje. Bo no por hasi negoshi kuné. Bo no por hasi uso di dje pa Airbnb òf kualke kos, short vacation rentals. E no ta permití. Nos ta pone den e akuerdo. Bo tin ku biba den dje pa un periodo, nos tin ku stipulá sinku pa 10 aña. Si bo kier bend'é, bo por bend'é na un residente di di Aruba, un hende ku ta residensiá na Aruba. I si e persona ei kier bend'é, e no por bend'é na un otro hende di afó, e mester ta na un residente i e no por us'é pa otro meta ku pa biba den dje. Dje forma ei, tereno di gobièrnu ta wòrdu limitá spesífikamente pa nos hendenan lokal. Aruba ta sigui eksperimentá un kresementu konstante den e kantidat di vehíkulonan di motor i pa haya mas klaritat tokante e situashon aktual, nos hiba un entrevista ku relashonista públiko di Departamento di Impuesto, Meverly Romano, i ku a kompartí e sifranan aktualisá tokante e kantidat di vehíkulonan registrá na Aruba i Cuanto di nan ta cumpli cu e pago di impuesto? Na mei nos tabata tin 99,867, dia 6 di mei. I awor e ultimo sifranan ta indiká ku nos a yega 100,196 vehíkulo di motor ku nos tin registrá ku aktualmente lo ta riba nos kamindanan. E dos kategorianan mas grandi ta e kategoria A i MFA. E kategoria A ta nos tin en total registrá 85,146 i MFA ta 3672. Despues bo tin tambe e di tres ku ta grandi ta e V-karnan, esei ta 6788. Pero e dosnan ku ta oumentá mas drástiko, mas lihé, ta e A ku MFA. I aktualmente nos tin di pa loke ta trata e kumplimentu di e 100,196 ku nos tin registrá, nos tin 86,068 number ku a wòrdu pagá pa ful e aña di 2026. Esaki ta representá 86%. Ku kual nos ta hopi satisfecho kuné pasobra e ta riba 80% di kumplimentu i nos ta gradisí nos kontribuyentenan outomobilista ku a kumpli ku e pago debidamente. I nos tin aktualmente un kantidat di 84 number ku di kontribuyentenan ku a paga e promé mitá di aña, pero nan no a paga e di dos mitá, pero ainda nos no por bisa ku nan ta non-compliant, pasobra e fecha pa paga e di dos mitá ta dia 30 di yüni. Ke men ainda nan tin un luna di tempu pa nan, òf ya, no un luna, pero mane kasi 3 siman ku nan lo por kumpli ku e pago. I pero e grupo ku ta mas ta hala nos atenshon ta e grupo ku no a paga nada mes di aña 2026. I esaki ta aktualmente el a baha, sí, tabata 5%, el a baha na 4%. Aktualmente e ta 13.909 number ku no tin ningun pago di 2026 registrá. I esaki ta algu ku ta importante pa menshoná, pasobra e grupo aki, 13.909 number, un diskinan tambe tin e deadline di 30 di yüni pa paga e di dos mitar di aña 2026. I si e persona ku no paga e promé mitar, nan no ta haña e chèns pa paga e di dos mitar tampoko. Pa loke ta trata e promé mitar ku nan ta den inkumplimentu, nan hay un boete kaba p'esei. E boete administrativo ku Departamento di Impuesto ta imponé. Esei ta di fin di yanüari. Pasobra e deadline di fin di yanüari a pasa kaba i nan hay boete kaba. Dus e boete, manera tur hende sa, ta 50% di e suma di belasting. I pa esnan ku ta biahando pa Miami pa presensiá partido di Kopa Mundial 2026 na Hard Rock Stadium, e siudat a prepará vários aktividat pa fanátikonan por disfrutá di loke ta e selebrashon rònt di mundu, entre otro na Bayfront Park por mira kaba screens gigante den área di FanFest. El Bayfront Park, que alberga el Fan Fest en Miami, promete ser el corazón de la fiesta mundialista fuera de las canchas. Así luce hoy. Aún no abre sus puertas al público, pero ya tiene todo listo frente a la bahía. Pantallas gigantes, escenarios para conciertos y zonas interactivas en torno al Mundial esperan a los aficionados que durante las próximas 3 semanas convertirán esta ciudad en una de las capitales del fútbol mundial. Vamos a tener muchos artistas, más de 800 durante los 23 días. So hay algo para todos, para la familia, para el que quiere mirar el partido, el que quiere tomarse la foto para Instagram. Más de 40 mil metros cuadrados fueron transformados para dar vida a este Fan Fest, que tiene capacidad para recibir hasta 30 mil personas al día. Y para combatir las altísimas temperaturas que por estos días alcanzan hasta los 34 grados Celsius, también fue instalado este centro de enfriamiento. La entrada al Fan Fest es gratuita, no se necesita registro previo, todos los aficionados son bienvenidos. Por eso, las autoridades también están listas para garantizar la seguridad. Te aseguro que vamos a tener oficiales en uniforme, algunos encubiertos, vamos a usar toda la tecnología que esté a nuestro alcance. Y es que Miami no solo albergará siete partidos del Mundial, incluido el partido por el tercer puesto, también busca consolidarse como una de las sedes más importantes del torneo. En lo que yo sé, estamos mejor que en otras ciudades porque todos quieren estar acá. Tenemos los partidos más populares del mundo. Y empecé ya a entender la dimensión de lo que iba a ser Miami como anfitriona sede de la Copa del Mundo, así que sorprendido por lo bonito que es, pero esperaba algo así. Mientras los jugadores se preparan para saltar al campo, miles de aficionados ya tienen previsto visitar esta gran tribuna frente al mar. Desde aquí no se perderán detalle de lo que suceda en el Mundial. I ora nos bolbe vicepresidente di Parlamento ta aclaria e rapport di Raad van State cu a presenta riba Hoffa. Tambe delegacion di Parlamento cu ta na Hulanda ta indica cu tin mas trabou pa haci despues cu a reuni cu Raad van State recientemente. Nos tin mas noticia aki rato. E emocion grandi no mester keda solamente den bo sala. Bo por biba e momento live den stadion. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Tele Aruba, bo canal oficial pa FIFA 2026. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.away! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bek! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. Un pais chikitu ku soñonan grandi, Curaçao made it to the World Cup 2026 i Brion City Hotel ta e lugá ideal pa selebrá. Ku kambernan espasioso i ku bista espektakular riba kapital di Kòrsou, kaminda kada sekònde ta yen di euforia i bo ta biba e emoshon den tur skina. Den kurason di suidat, rondoná di ambiente i tur na ola blou, selebrá e triunfo i forma parti di historia. Durante un entrevista cu vicepresidente di Parlamento, señora Monzanin Wever, ta elabora riba e rapport di Raad van Advies di Aruba, como tambe Conseho di Raad van State di Hulanda ariba e tema di Hoffa. Wel, mi no lo cualifica cu e adviesnan tabata negativo, solamente Raad van Advies tabata echt tabata tin un specifiek, bo por yama bezwaar, objeccion, cu tabata trata e artikel 38 cu den e concepto di Raad van Advies, cu nan a splica esaki como cu e ta contra di nos staatsregeling. Awor den cuadro di locual cu Raad van State a caba di entrega, ya, e ta, e no a bay 100% eens cu locual cu Raad van Advies a a duna den su conseho. E el a bisa cu ya cu tin un beperking, pero cu esaki, e beperking aki ta hustifica a base di e negociacionnan cu a a resulta eigenlijk den e bestuurlijk akkoord ku door ku tabata tin ya negosashon ku kiko lo mester a bin den e Rijkswet i kon e Rijkswet mester a wordo ehekuta, dus skirbi ku esaki ta kumpli ku e akuerdonan entre e paisnan. Raad van State ta ta bisa ku ya e e outonomia ta wordo limita na solamente e normanan ku a hinka den e Landsverordening Waarborging Houdbare Overheidsfinanciën, dus e LWHO. I ku esaki dus e ora ora ku bo ta papiando riba e normanan aki pasobra den e bestuurlijk akkoord a bai di akuerdo ku ta IMF. ta segun konseho di IMF bo ta bai stipulá e persentahenan di e dos normanan aki, dus e primer saldo i e schuldquota. Anto ora ku bo ke bai kambia esaki, bo no por bai kambi'é unilateralmente, pasobra uno kasi ku bo ta bai tin mester di konseho atrobe di IMF. Anto si bo bai hasié, anto e ora e ta kontra di lokual ku ba ba bai di akuerdo kuné den e bestuurlijk akkoord ku a konkluí den e Rijkswet. Dus e ora pa via djesei nan ta haña ku e e e e echo ku bo tin ku bai pidi permiso pa kambia esaki ta hustifiká pasobra e ora e ta bai kontra di e akuerdonan ku ba sera ora ku ba negoshá pa bin ku un Rijkswet. Dus awokinan ku esaki ta riba mesa mi ta sigur intern tambe nan ta bai les'é nan ta bai ta bai Bolbe lese, evaluá tur kos, anto wak i mi ta sigur tambe nan ta bai sinta ku gobièrnu tambe di Hulanda pa bai wak kiko por hasi ku e konsehonan, pasobra bo tin ku tuma no solamente e Raad van State pero esun di Raad van Advies tambe, anto pa bai wak kon ki reformulashon Si nan ta bai over na esei, nan ta bai pone na e artíkulo 38 òf ki otro kambio nan lo por trese kuné riba e dos pida leinan aki pa e ora ya sea kumpli sigui e konseho di Raad van State i Raad van Advies òf bin ku algu ko òf lag'é manera ke ta. Dus ya nos por tin un reunion a base di e Consehonan aki, pero ta na final di dia bo no por bay, mi mi no ta haña ta eigenlijk eficiente pa bo bay reuni riba algo cu un decision no a cay ariba dje ainda. E ta e ta conseho. Awor por ta bo por bay haci ban bisa un openbare bijeenkomst caminda e ora ban bisa ta informa over di esaki enton bo ta bay bo ta bo ta cambia e ta bira un toelichting di parti di gobierno Kiko nan standpunt por ta riba esaki, anto unda nan lo ke bai, pero na final di dia e no ta e e produkto final ku bo por bai bai bisa debatí riba dje, pasobra e no ta eksistí ainda, pasobra ainda Aruba i Hulanda tin ku bai sinta bai wak si ta bai hasi ahustashon òf no. Lider di frakshon di partido avp, Jennifer Reyers a duna un relato detayá strukturalmente despues di un reunion den seno di Raad van State na Hulanda. Durante e reunion aki kaminda konta tambe ku presensia di Arubiano Andy Lee, e parlamentario a tuma nota ofisialmente di e konseho emití di Raad van State tokante presupuesto di Lei di Reino, Rijkswet Hoffa, i awor tin mas trabou pa hasi. Nos a tin un bon reunion na Raad van State hunto cu señor Andy Lee, kende tambe ta hopi conoci cu e politica di Aruba, kende ayera tambe nos a bisele cu nos a tuma nota di e advies cu nos ta warda di Raad van State pa loke ta trata e parti di e Rijkswet di Hoffa. E tabata un di e puntonan cu nos a discuti awe mainta, naturalmente tabatin diferente otro puntonan tambe con E intercambio tambe di con nos ta wak Aruba, con nos ta wak e situacion di Aruba, con a nos ta wak nos institutonan tambe, kico por renforsa nos institutonan, kimen ta hopi puntonan valioso a bin dilanti awe mainta. Riba e parti di conseho di e Rijkswet Hoffa tambe nos a brainstorm un poco ariba e puntonan. Naturalmente tin recomendacionnan di Raad van State cu Gobierno na su turno awor aki nan tin cu bay negocia bek, nan tin cu traha riba nan. Naturalmente e consehonan aki ta di sumo importancia. Tambe kiba nos tambe di parti di Parlamento ta haña importante yori pa revisit bek e puntonan aki y wak nan cu un bril amplio con Aruba por sali beneficia di e diskushon aki. Parlamentario Edgar Vrolijk a ekspresá su satisfakshon ku e resiente konseho publiká dor di Raad van State, indikando ku e dokumento ta fortalesé preokupashonnan ku anteriormente a wòrdu ekspresá tokante impakto ku ta limitá e outoridat di parlamentario. Segun señor Vrolijk e konseho ta konfirmá ku tin kuestionnan serio tokante outonomia konstitushonal i e ròl di representantenan di pueblo Mientras e ta enfatisá ku mester tin kautela ku e karakter temporal di algun propuesta ku ta wòrdu diskutí aktualmente. pregunta kardinal ta ta den lokual ku bo lesa e lei aki mes, e konseho di riba e lei di Hofe, e ta bisa bo ku kon nos por delineá kiko ta tijdelijk, pasobra a base djesei bo ta wak e konseho a bisa ku eigenlijk e ta posibel, pero mester zòrg si pa esaki ta bon strukturá. I den esei bo tin por mes di tres aña ta haalbaar. Anto esei ta e pregunta kardinal ku Raad van State a hasi, mirando ku uno, no tin klaridat kiko ta bai pasa ku e PPP proyektonan, ki ta bai pasa ku tur e fiansanan ku bo hasi si bo ta keda mantené e porsentahenan ke men. Una bes ku bo no tin klaridat riba esei, e ora bo no por papia di tijdelijk mas. Pasobra e ora bo ta bisa ku esaki ta forever, manera nan ta bisa. Pasobra si tur kos finansiero ta mará Na e konsekuensia ku tin p'e lei, hamas lo por sali. Pasobra banda di esei, so ki ta pasa? Dis un ehèmpel simpel pa pueblo komprondé. E ta bisa bo mester tin tres aña konsekutivo, bo mester yega mantené bo 50% òf ménos di bo debe nan eksistente, bo debt to GDP. Pero si nos añadí e PPP-nan riba nos debenan, esaki ta oumentá. Esaki ke men outomátikamente bo tin un kunsa di nobo maske bo a yega 50%. Anto e nan Raad van State ta bisa, Hey, mi ke klaridat riba esaki, ta bai ta riba debe òf ta keda off balance? Mesko ke leenfaciliteiten. Leenfaciliteiten, na e momento ku yega tres aña, mi ta keda ke porsentahe òf mi no ta keda ke porsentahe? Pasobra si mi ta keda ke porsentahe, esei ke men ku mi no ta sali for dje. Ke men p'esei di diskushon, p'esei mi ta haya e konseho aki hopi bon, so e ta suspstantá lokual nos ponensia ta ta ku una bes ku bo drenta den dje, bo no ta sali mas. Òf bo ta bai dura un periodo largu di entre dies, diesinku aña òf mas ainda pa sali, Paso kada bes bo tin un financieel belang. Noticia di ultima ora cu nos a caba di ricibi di Lotto, Lotto a caba di informa nos cu Lotto di dia ta roll down y e jackpot a bira 150,000 florin y ta bay tin ganador garantisa. Si no tin ganador di cinco number bon e ta roll down besun cu tin cuater number bon y asina e ta keda bate ora tin ganador. Kiermen pasa na bo rebendedor preferi pa asina bo pidi bo Lotto di dia. Pasobra mañan 11 di yüni ta bai tin ganador garantisá. I mas aki rato televidente, Aruba ta den e gara di Copa Mundial 2026, pero no ta na Aruba so ta preparando pa e inicio di Mundial. Nos ta dunaba un bista kico Canada a prepara pa henter e temporada deportivo. Tambe Departamento di Cultura ta buscando ayudo pa desaroya e database cultural. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Sigui move Kòrsou, sigui move! Score for fun! Nan no a kere mira kon nos ta bria. Blue wave ta kore awor, mira nos ta bai. Hisa e banderanan haltu, sinti e vibra. Sinti e kandela ki ora. Awo ey, nan no a kere mira con nos ta bria. Blue wave ta core awo, mira nos ta bai. Hisa e banderanan haltu, sinti e vibra. Sinti e candela ki ora. Awo ey, let's score for fun. E momento a yega, nos a cay lanta. Bari tur un banda, nan a hari nos. Y awo, nan ta wak nos luz. Nos a tra duru te nos a yega. Blue wave ta subi, Kòrsou ta manda. Wak pa bo lo keda afó. Score for fun! Tur kos ta kuminsá ku un soño, un soño ku ta desaroyá i ku ta diferente pa kada persona. Pero tur ta yega na e mesun punto, tuma e promé paso pa bira doño di bo kas. Ku Aruba Bank, e promé paso ta inkluí e guia ku bo mester. I ku e oportunidat pa gana 15,000 florin. Bishita nos website i traha bo sita via e-appointment awe mes. Aruba Bank, biba un eksperensia superior. Termino i kondishonnan ta aplikabel. I sigur den sentronan di Ciudad Playa i San Nicolas. Nos ta kuminsá awe na Playa, nos ta bai sigui San Nicolas i ku e reorganisashon di tur nos organisashonnan nos ta bai perkurá di nos banda di gobièrnu pa hasi loke por, loke mester pa tene nos pais limpi. Pero manera señor Arnhem, meneer Prome Minister a bisa, nos no por hacié nos so. E pais aki ta di nos tur. E pais aki nos tur tin cu mantene. No ta bo responsabilidad, no ta mi responsabilidad, ta nos responsabilidad. Ban hacié, ban cuminsa awe. Danki. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. Durante entrevista ku Christy Metz di Metabolic Foundation a informá ku nan a organisá mas di 200 evento den un aña i mas di 20 organisashon pa hasi aktividatnan edukativo, komo tambe a agregá mas tokante e siguiente aktividatnan ku tin organisá. Christy Metz ta elaborá mas. Den kuadro di Aula di Lamá i World Ocean Day, ku nos tin awor aki nos selebrá un aña di Aula di Lamá. Riba World Ocean Day nos ke selebrá nos oseannan i ya nos lamá loke ta e parti mas importante di Aruba òf un di e partinan sentral di nos di nos medio ambiente. Den e aña pasá nos a lansa e espasio aki ku Iberostar Foundation, Metabolic Foundation koordinando Hopi di e eventonan e organisashon. Anto den e aña aki nos a logra di hasi mas di doshen evento den un aña. I mas di 20 organisashon a uni nos grupo di Aula di Lamá pa hasi uso di e espasio pa hasi aktividatnan akinan òf aktividatnan huntu ku nos, tantu edukativo komo no simplemente hasi uso di e espasio aki pa nan mesun aktividatnan. Dus nos ta contento di e acogida aki den nos comunidad. Porque nos ta haci hopi den e cuadro di educacion, pero desde un comienzo un di e puntonan di interes pa Aula di Lamá tabata tambe investigacion. No solamente comparti informacion di loke t'ey caba, pero yuda siña mas, comprende mas di nos ecosistema marino. Den e cuadro ey, luna pasa nos a lansa nos Open Ocean Data Grant, Caminda nos a ofrece 20 mil florin pa investigadornan na Aruba pa yena data gaps, dus areanan cu awor aki no ta wordo monitorea den Aruba su ecosistema marino. Y mañan nos lo anuncia e ganador, so nos ta hopi excited pa esaki. Dus bin tambe pa siña mas over di e investigacion aki cu lo tuma lugar. Esaki hunto cu Universidad di Aruba, dus nos ta hopi excited pa esey. M'a menciona hopi di nos actividadnan pa aña aki so far ta educativo. Den cuadro ey nos ta haciendo actividadnan tur siman cu YMCA, caminda nos ta siña nos hobennan over di metodonan di investigacion. Con bo por siña mas di lama, con bo por, ki bo por comprende di nos ecosistema, erosion, calidad di awa. Y nos ta colaborando tambe hibando muchanan wak otro organisacionnan, no solamente Aula di Lama. Otro siman nos ta hibando nan Scrubber Bubbles pa nan bay wak e Coral Lab, ku ta un proyekto hopi bunita, dus indikando hopi aktividatnan nobo ku ta pasando na Aruba. Profesionalnan y artistanan y trahadornan den sector cultural ta wordo invita pa participa den un sesion informativo cu enfoke riba desaroyo di un database cultural dedica na e area di musica. E encuentro programa pa dia 13 di juni na JFK Education Center ta busca pa reuni diferente actornan den e sector pa comparti informacion, conecta talento y explora oportunidadnan di colaboracion den e industria cultural y creativo di Aruba. E meta ta pa nos por crea un database cultural pa cual nos ta pidi tur e actornan pa yega trece nan informacion dilanti. Hopi biaha bo ta haya bo cu nos como Departamento di Cultura y e mundo cultural tambe of comunidad mes tin necesidad di informacion di kennan ta den e mundo cultural. Sea ta un artista, sea ta un musico, sea ta un poeta, sea ta un escritor o informacionnan pa locual ta trata desaroyo di cultura. Ken ta esnan profesional, ken ta esunnan cu tin contacto internacional, ken ta esunnan cu ta haci performance, organisa, y asina mi por keda menciona. Anto, nos ke centralisa tur e informacion aki, nos mes como Departamento di Cultura tin hopi informacion, pero nos kier pa e duna oportunidad pa e sector update pa locual ta trata e informacion cu nos tin y asina nos por sigui comparti esaki riba nos website. E idea ta cu un y tur, sea bo ta un docente, sea bo ta un persona cu tin interes pa un informacion, bo por subi ora na nos website y haya tur informacion. 10 or nos ta cuminsa cu e prome tanda, te 12 or, cu lo ta e tanda di herencia cultural, herencia natural y tambe arte di tarima. 1 or nos lo tin nos siguiente tanda, cu lo ta di musica y arte visual, di 1 pa 3. Y 4 or nos lo tin nos ultimo tanda. tokante prensa i literatura i tambe nos audiovisual, film and creative designs industry. Tin tres pilar di data. E promé pilar ta e disiplinanan kultural i informashon di nos disiplinanan i nos sektor kultural den su totalidat. E di dos pilar ta e aktornan den e sektor, dus ken tur ta nos músikonan, ken tur ta nos artistanan, unda nos por haña nan, etc. I e di tres pilar ta mas e sifranan i investigashonnan tokante di kiko ta e retonan ku nos sektor ta eksperensiá, kiko ta oportunidatnan ku tin, etc. Awor, e tres pilarnan aki, naturalmente nos mester di e sektor kompleto pa yuda nos pa haña informashon di kada un di esaki i Bos ta wak algun rònchi kolorido. E rònchinan ta presentá e proseso di maneho ku ta kuminsá ku un mishon i vishon, sigui pa metanan stratégiko, medidanan i akshonnan ku lo por tuma lugá pa asina por yega na e vishon i e metanan. Mester tuma eskogensia naturalmente, ehekutá i evaluá, anto esei ta e siklo di maneho. Departamento di Cultura tin diferente tematica di maneho cu nos a bin ta skirbi tur e ultimo añanan riba tematica di cuido di herencia cultural, tematica di digitalisacion y innovacion, pero tambe tematica di educacion cultural y profesionalismo y por ultimo tambe tocante di nos economia cultural y creativo. Awor, nos ta deseá di yega na un mishon i un vishon pa binti 35. Anto ya kaba, basá riba tur e datosnan ku nos tin di vèlt kultural dje último añanan, nos a stipulá un vishon, un mishon, metanan i akshonnan pa kada un di e sektornan aki i nos ta deseá di kompartí esaki ku pueblo ku vèlt henter djasabra awo na e enkuentro pa asina skucha tambe si boso ta mira boso mes i boso retonan i e oportunidatnan den e meta i e vishon aki ku nos tin pa e sektor. Nos ta invitá tambe tur aktornan kultural, tur esnan den e vèlt kultural, tur esnan tantu aktornan, Aktivo komo tambe no aktivo, komo tambe esnan ku ta indirektamente tambe tin di aber pa lokual ta trata kultura, pa yega djasabra awo for di djes or di mainta te ku seis or di atardi lo bai tin diferente seshon. Fundashon Kontra Violensia Relashonal ta buskando boluntario pa asina yuda rekoudá fondo. Rijean Amerlaan ku ta un trahador sosial den fundashon pa asina a splika nos kiko ta e rekisitonan pa bira un boluntario. Manera nos a bin ta hasi e ultimo añanan, nos ta hasi straatcollecte un pa dos biaha pa aña. Manera nos sa, nos ta nos fondo ta wòrdu kubrí dor di gobièrnu, pero parsialmente, dus no kompleto. Esaki ta hasi ku nos ta keda falta di fondo pa nos por drecha nos shelter, pa nos por drecha nos servisio, bin ku proyektonan nobo pa asina nos por mehorá e kalidat di servisio ku nos ta duna na nos klientenan. Mi tin di bisa ku na e último añanan e akohida tabata bon. Nos por ripará si ku narmata e añanan ta bai e ta baha si. Mi ta kere kasi hopi hende no ta kana ku kèsh awendia, des esei ta hase'l un tiki mas difísil pa por aportá, pero nos por bisa ku nos tin un bon akohida di e komunidat di Aruba. I ya, e aña aki nos ta bai p'e un biaha mas pa e meta di 35 mil florin. Esei ta e mínimo ku nos ke logra, obiamente mas ta mihó. Nos kier a invitá komunidat di Aruba pa yuda nos den e straatcollecte aki. Nos ta buskando entre kuater voluntario pa ocho voluntario per orario. E orarionan ta di nuebe or di mainta pa diesdos or di mèrdia i di tres or di atardi pa seis or di atardi. Nos ta para na diferente rotondanan riba Aruba. Pa kontakt òf pa por inskribí bo mes komo voluntario, boso por manda un WhatsApp na 593 27 67. Mi ta bolbe ripití, 593 27 67. Yuda nos pa asina nos por sigui brinda nos klientenan un mihó servisio. Nos tin un website, fcvr.org. Riba e website aki manera ku bo subi tin un boton di donation, dus ei riba bo por bai pa hasi bo donation. Riba nos Facebook page tin nos bank account. Si bo no sa kon pa hasi esaki bo por kontakt nos libremente, nos ta manda bo tur informashon. Pero tin diferente manera ku por aportá na e kousa. E no ta deskonosí ku nes momentonan aki eigenlijk nos no ta tumando kliente den nos shelter, kual eigenlijk ta trese un peliger pasobra nos sa ku tin hopi kasonan severo di violensia ku ta going on aktualmente, pero lamentablemente e situashon òf e estado di nos shelter no ta esun mihó pa nos por brinda un mihó servisio na nos kliente. Dus awor aki nos mester di fondo mas tantu pa por renobá e shelter pa asina nos por sigui brinda e servisio. Nos sa ku nos ta ei pa kasonan di emergensia, pero tambe nos sa ku nos tin ku duna e klientenan e mihó servisio i kalidat di bida ku ta posibel. E nesesidat pa shelter ta grandi, pero tambe e serka nos awor aki nos ta wak ku nos no por brinda e mihó servisio di den e estado ku nos shelter ta awor aki. Dus mas lihé nos yega na sera e fondo aki, mas lihé nos por hasi e kambionan i e reparashonnan ku ta nesesario pa esaki. Kinan ora nan bin na nos shelter nan no tin niun gasto, dus nan no tin ku paga nada, pero esei no ta kita ku anos si tin e gasto di e operation, nos tin e gasto di kuminda, nan ta haya kuminda, nan ta haya unda nan por keda, airco, tin bia nos ta hasta yuda nan ku vervoer, etcetera. Dus tur esakinan tin un kosto su tras, anto p'esei nos ta rekouda fondo pa nos por sigui brinda e mihó servisio na nos klientenan. Segun ekspertonan ta informá ku lokual sosodé den bo kurason por tin un impakto signifikativo den e salud i bo serebro. Den nos segmento di salud, Fabiola Angela Hernandez ta splika nos mas tokante e konekshon entre e kurason i e selebro i kon un persona ku a sufri di un ataka di kurason mester protehá su selebro. Personanan ku a yega sufri di un atake di kurason, mayoria di biaha un di kada dies adulto ta reportá di sufri di pèrdida di memoria òf problema kognitivo. Ha habido fuertes vínculos en la investigación durante varias décadas que conectan la salud del corazón con la salud del cerebro y viceversa. E personanan ku a yega sufri di atake di kurason tin 5% chèns di desaroyá un problema kognitivo den futuro. Es importante no solo pensar en cómo vamos a prevenir otro ataque al corazón, cómo vamos a mantener el corazón saludable, sino también en cómo vamos a mantener el cerebro saludable. E ta importante pa por tin un dieta saludabel, hasi ehersisio, mantené un peso saludabel, no huma i drumi bon. Tur esaki pa protehá e salud di bo kurason. Una vez que ha tenido un ataque al corazón, está en mayor riesgo y debe tratar de tomar las precauciones o medidas necesarias para reducir ese riesgo lo más posible. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Y nos a tende di Merca y Mexico con e paisnan ta preparando p'e Copa Mundial 2026, pero di Canada nos no a tende mucho. Segun ciudadano e cayanan ta decora pero tin algun preocupacion ora ta trata evenementonan internacional caminda e pais no ta completamente prepara pa ricibi un multitud di hende. Generally speaking, I think Vancouverites welcome the excitement of the of the of the games and of FIFA. Um, but some people are worried about the typical things of big events. You know, big events bring lots of noise and crowds and commotion. There's a lot of cost. Um, who's really going to sort of benefit? I mean, uh, the, the ticket prices, I mean, who's going to go? I don't know about the infrastructure we have here. I'm a little bit worried about that and what transportation and what the city's going to look like. Just for British Columbia and Vancouver alone, we are projecting a billion in incremental revenue from hosting the World Cup for the for tourism for the 5 years following these games. E televidente aki un rato mas di 200 mucha ta celebra futbol, diversion y fraternidad den e mini torneo na SV Britannia hunto cu Friesen Vlag. Y den internacional, studiante di Texas ta culpabel den e incidente mortal cu cuchiu na un evento escolar. Tur esaki y mas aki rato. first World Cup hosted by three countries. Ça va être magnifique. The greatest show on earth. Mayor espectáculo del planeta. Guys, but I am pumped. The sound of World Cup soccer is coming to North America. Are you in? We are ready for this grand occasion. The atmosphere is spine-tingling. Siamo campioni del mondo! The rhythm of the FIFA World Cup is going to take over. Telaruba, bo canal oficial pa FIFA binti binti seis. Atencion, clientenan di web! Pa motibo di trabounan di renovacion, loket di web ta muda temporalmente pa parking lot di cliente. Importante! Durante e periodo aki, pago lo ta posibel solamente cu swipe. Pues, no por haci pago cash. Nos ta ofrece nos disculpa pa posibel inconvenencia. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Mas di doshen di mucha di categoria U cinco y U shete a reuni riba veld di SV Britannia pa participa den un mini torneo di futbol Organisá dor di SV Britannia i Friesen Vlag. Durante e aktividat e hóben deportistanan a demostrá nan talento i amor pa deporte, miéntras famia i amistatnan a disfrutá di un dia yená ku akshon, divershon i fraternidat. E torneo a kulminá ku éksito, resaltando e importansia di e deporte den desaroyo di hóbennan i fomentando e futuro di futbòl na Aruba. Ok, awe nos tin e torneo di Friese Vlag i SV Britannia. Ku huntu nos a organisá pa e muchanan U sinku i U shete, ku ta e muchanan entre tres ku shete aña. Nos a haña dieseis teams, ma un mas o menos un doshen muchanan ku ta bai ku ta partisipando awo, ocho team den kada kategoria ku ta hungando riba e vèlt grandi awe ocho or te un or. Kontra otro e ta un torneo pa disfrutá, pa move. Sí, esei tabata tambe nos goal. Dus no solamente pa e muchanan sali pafó, pero e muchanan ku nan mayornan, nan welo, welo, tanta, bisiña pa nan bin apoyá nan nan streanan chikito riba vèlt di Britania. Spesialmente pa e e luna aki, Friese Vlag tin su World Milk Month, ku ta kick off ku World Milk Day dia un di yüni tur aña, pero aña aki nos a hasi algo otro. Dus ta focus riba mucha, esei ta central, pero tambe movimiento. Ku Friese Vlag ta orguyoso di support esei, ku e muchanan ta move, sa pa pa nan ta keda saludabel. Esei ta cambia e concepto aña aki di un festival pa un torneo, un deporte. E premiacion ta asina cu e dieseis teams ta tur ta hunga contra otro, pero e dia aki ta pa disfruta, pa participa, pa move. Tur e teamsnan ta haya nan award, nan plakat cu nan a participa den nos evento. I tur e muchanan ku a partisipá pa un danki nan ta haña un goodie bag di Friese Vlag ku tin e goodies di semper aden di Friese Vlag anto tambe un bleki chocomel ku mester algo dushi pa na final. Sí, despues di e torneo aki di Friese Vlag nos ta bai launch e kampaña di mundial ku ta bai kuminsá mañan djaluna i ku ta enserá ku nos ta bai rifa un Screen hopi grandi, pantaya grandi di televishon, 65 inch. E ta un buy and win, bo ta kumpra i gana. Kumpra diesinku florin na produkto Friese Vlag, kualker supermerkado, anto bo por manda bo resibo aden via WhatsApp òf un ticket. Anto promé ku e mundial ta finalisá, nos ta rifa e televishon pa bo por wak e final riba e pantaya di Friese Vlag. Sí, dus keda pendiente, wak nos social media di Facebook, di Instagram, di Compra NV, pa bo por haña sa kon pa participa den e campañanan di Friese Vlag pa Mundial. Ok, na prome lugar mi kier a gradeci tur e teamnan cu ta participa awe, especialmente na Compra hunto cu Friese Vlag pa un torneo asina grandi, un torneo nos ta yama e mundial di nos muchanan di U cinco cu U shete. Awe djadomingo nos por mira un grandioso dia hunto ku nos muchanan i danki na e teamnan i e mayornan i e coachnan pa ta presente awe. Korektamente nos ta gradisido atrobe na e teamnan. Nos ta papiando di mas o menos 200 pa 200 plus di muchanan aki riba, di muchanan U5 ku U7 ya nan kampionato a termina. Nos hunto ku Compra i Friese Vlag a hasi un bon trabou pa gradisi Compra i Friese Vlag pa duna nos e oportunidat pa organisa e torneo aki pa nos muchanan di U5 ku U7 ya ku nan torneo a termina i nos por mira un exito grandi awe djadomingo aki riba nan. Sigur ku si, Beste Britania tin su U5 ku nos ta hungando awoki. Cual ta e caminda cu nos mester cuminsa dedica na nos muchanan pa ta nan ta e futuro di nos team, cual ta e team di hoofdklas, ta di chikito nos ta cuminsa cu nan pa nan por crece bay bira grandi y no na Aruba so, sino e oportunidad cu nan haya por bay afo cu nan ta cla caba cu U5 caba nan disciplina, techniek tur e cosa ya por cuminsa ya di e chikito. P'esey nos ta cuminsa cu U5 pasobra esey ta pa nan ta e futuro di Aruba. Y den nos segmento internacional, un hoben di Texas a wordo condena na 35 aña di prizon despues cu el a hinca mata un atleta di 17 aña durante un evento di deporte. Segun Carmelo, el a hinca Austin Metcalf den defensa propio. Y mañan, Copa Mundial 2026 ta cuminsa y personanan ta kehando di con caro e ticketnan ta pa e mundial aki. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detaye. Justice was served. A jury convicted 19 year old Carmelo Anthony of murder. Prosecutors said Anthony brought a knife to the 2025 competition and used it to stab 17 year old Austin Metcalf in the chest after a confrontation. In court, the defense said that Metcalf shoved Anthony because Anthony would not leave the other team's tent during a rainy competition. The police arrest report noted that Anthony admitted at the scene that he did it and told police he was protecting himself. An emotional response to a guilty verdict. During the seven day trial, prosecutors called 21 witnesses. The trial drew crowds of onlookers, prompting a heavy law enforcement presence. Some Anthony supporters call the verdict unjust and racist, though both sides' lawyers argued the killing itself had nothing to do with race. An all, all white jury convicted him in two to three hours. Others who followed the trial say the jury got it right. And we don't need to be setting a precedent where if you come up and shove me, I can just pull a knife and stab you in the heart. After the stabbing, Metcalf's twin brother Hunter tried to save Austin. Despite his and first responders' efforts, Metcalf died on the scene. Anthony did not testify in his own trial. Nobody wins. You know, it's, it's a loss on both sides. We're outside of Mexico City Stadium, also known as Estadio Azteca, on the eve of the World Cup. Up to this point, much of the conversation has been about cost. Back in April, when FIFA released a second round of tickets, prices for Mexico's first game against South Africa ranged anywhere from $3,000 to $10,000. Many fans we spoke to say they feel priced out. For Mexico City, the FIFA World Cup isn't just a tournament. It's a homecoming that's consumed the city's streets. Ever since the US, Mexico, and Canada were announced as host of the 2026 FIFA World Cup, soccer fan David Herrera was excited to witness the moment at home. But the high price of tickets, especially compared to previous World Cups, put a damper on his plans. The Azteca Stadium is five minutes for me, and more than being able to get a little closer, obviously, I'm not going. I don't have a ticket for the game, no, but just to see a little, to feel the closeness of the World Cup. On the contrary, everything is fenced off. Those fences aren't only seen around the stadium, but also as you make your way to El Zócalo, the location of FIFA's Fan Fest, which officially opens its doors Thursday. People had to wait in long lines to pass through the first set of barriers, only to be met by another closed off area directly in front of the vibrant main square. It's a little frustrating to be so close and yet so far. For those not able or not willing to pay for a match ticket, Mexico City will be offering a free fan fest at El Zócalo, the main square here in the city, and it can hold up to 55,000 people. In fact, it's also expected to have one of the largest screens across all of the fan fest. Screen size coming in and right around 5,400 square feet. E televidente sa cu ta tur pa Telenoticia Awenochi sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Awor si, falta un dia pa inauguracion y e prome wega di e Copa Mundial 2026 cu lo cuminsa oficialmente riba bo pantaya, exclusivamente na Telearuba. Team Telearuba ta cla pa transmiti tur 104 wega hunto cu tur celebracion rond di e Copa Mundial. Team Telearuba lo cuminsa transmiti pa un or y mei di merdia cu e opening act na Mexico y despues pa tres or e prome wega di e partido den Grupo A cu ta na Mexico contra Zuid Africa cu lo ta na e Mexico City Stadium. Prepara pa ta hunto cu Telearuba y e sponsornan den Copa Mundial 2026. Y pa abo televidente cu no tin e schedule ainda, bo por pasa busca esaki mañan na oficina di Telearuba durante horario di ocho or pa cinco or. Pasa un feliz anochi. Te mañan cu Dios ke. Te despues.